Exagérez. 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 Le cortège. Oyin. Oyin. Asmani. Asmani. Mamu. Casquette ndo. Ya papa ti. Yona. Ayi, sigara. Manasi. Balia, balia. Lazima, lazima, lazima. Ndo mwambiani ndo kana wakati unu, ngeri djundrao harumwa mdji wa Male, harumwa Mbadjini upvandzani ya Male. Djumwa udinda e cortège ya ubalia e mwananyasi, be mwananga uno mbaba Abdelaziz eli wazimilia. Eli wahimilia. Wahimilia ezilongo zinu. Na mwambiani ndo kana ele daho lanyu. Radio 8 télé sur 5. Harumwa mdji wa Fumbuni. Ngesi pvanu. Tsikana muntu. Eh, Hasane! Hasane! Hasane nile! Ngamwona wakati unu. E namna e hawa iliyo, isababisha renge monto, nga ushinda rimnikeni nyi mlo mwezi sanasa, zehe Komori. Nyi mlo Komori, mdungao e kipwehe, hau mdungao e mapidja. Ehe, omrengwa wa bengwana, udji, amba, amba, mdunga. Bangwa hule. Omdinda, omrengwa wa bengwana, wendelea harumwa omdji wa Fumbuni wakati unu. Isababisha ele daho 8 e télé. Ha? Amba urende? Dahu. Eh, ngari ndjao Male, ha, uri zunguse Male. Ngari zunguse Male. Ngari ndjao Male. Ri mwambiani ndo kana wakati unu wa Komori, hanyu ntsi pia wa Mbadjini, ngari djundrao, harumwa usiha, harumwa mdji wa Male, djumwa nizo, beshe, e commission, 8 bengwana unipakana, lazima yashuhudie harumwa mdji wa Male, harumwa mdji wa Male, yaone, heli wa Male, ba, Male mongoni mwizo, wohimilia 8, watoa magari yahao, hudja warenge mwana hao, Ben bwana, hudjilia harumwa mdji wa Fumbuni. Asa yo leo inu sababisha kana e mwananyasi karuro bahe haonesa djitihadi yahe, omtowo e gari ye adje bahe, lazima bahe, ronise wa Male e furaha inu ya trasinao, omdjo wa Ben bwana harumwa omdji wa Fumbuni. Asa yo, e anzima yatrilwa anzima ndziani, ne commission wa bala Ben bwana, waonesa kana e kairi, ndo mzunguzo harumwa mdji wa Male, wa Male kamili. Ndo mzunguso harumwa omdji wa Male, wa Male kamili, waone edjitihadi ifanyishihao, omrengo wa Ben Bwana udjilia harumwa omdji wa Fumbuni. Hadhwiri ngamwonao enamna efuraha ishimiyao, rangu eze mwandzo. Sha emagari, kadiri magari 8120, nde yatolwa no mdji wa Fumbuni, ubalia emwana hatru Ben Bwana, wendelea harumwa omdji wa Fumbuni. Omdji wa Fumbuni, usandi wadzadze harumwa omdji wa Fumbuni, lazima urwasili hama nda pvanu, lazima riwasifu ekiasi yahao, edjitihadi, kohimilia emaendeleo harumwa omdji wa Fumbuni, nano msaidio hao, ehe magari yanu osiku wa leo. Ngamwonao edjitihadi ifanyishihao, pvamwedja ne madhwamana, wabalia Ben Bwana, hususwani nde komisio yatrendelwa ni Adamu Arifu, nana Ali Force, Ismail Mvu, nde komisio yatolwa, rangu Male mdjini. Male ngamzungusa ambassadeur. Na komisio inu yonesa ukana zinu jitihadi za usaidia omdjo wa Ben Bwana, harumwa omdji wa Fumbuni osiku wa leo. Hasa yo, Elia Kansi, he komisio, waonesa ka la kairi, harumwa si omzunguso, harumwa omdji wa Male, wa Male ba waone omdjo wa Ben Bwana, harumwa omdji wa Fumbuni. Ah, c'est bon. Monsieur Ben, na mwana kana wakati unu ngamwona mwana ma Ben Kas, nana ngamwona sécurité Ali Force, woyi harengwa ne leda ho nana etele razo sosek, ho msaidio wahe yadje yahimilie Ben Bwana umbali udja harumwa omdji wa Fumbuni, na sisi na rushukuria, eto ya Fumbuni, azma heli wazirenge. Na rohenda, wakati unu ngamwonao harumwa omdji wa Male. Namse, namse. Au bula washe, bula washe, bula washe. Ngamwonao omdjo harumwa omdji wa Male. Omzunguso wa Ben Bwana, haonesa ukana hatamani, harumwa emidji ya Mbadjini, hususwani harumwa omdji wa Male, yahundjie, yauone, yadjuwe heli Male, heli uko mzifu, heli uko mwandza. Ben Bwana baka fomo mdji wa Fumbuni, haonesa ukana unu mongoni mwe midji, kohimilia ndjema za Mbadjini, haswa harumwa omdji wa Fumbuni. Na osiku wa leo ngaridjurao, harumwa, onesa ukana ngarifanyao tournée, harumwa omdji wa Male, haendelea harumwa omdji wa Fumbuni. Pvamwedja na Ben Bwana, nana alama, nana alama da goli he sala kansi, magoli mayili he sala kansi. Ben Bwana ngamumwonao efuraha yalo nayo, nana ngamumwonao efuraha ilo nayo harumwa omdji wa Male, omdjo wa Ben Bwana, omzunguso harumwa omdji wa Male osiku wa leo. Na si ndo urenge zo shukura zinu rimwambieni ukana zinu ndjema kazidja lazima rizihimidze hata kupitia si wa Komori, hasa sa isi wa Mbadjini, omdjo wa Ben Bwana, uwo harumwa ele bavu la Mbadjini, omdjo harumwa omdji wa Fumbuni. Hele uma, omdji saha he yaronisao, osiku wa juzi. Ngamwonao efuraha ishimiyao harumwa omdji wa Male, harumwa Mbadjini, omdjo wa Ben Bwana, omzunguso harumwa omdji wa Male. Watamani osiku wa leo, wavirilie harumwa omdji wa Male. Ngamwonao harumwa omdji wa Male, furaha ishimiyao harumwa omdji wa Male, harumwa Mbadjini wakati unu. Yevira. Hayi bwana, si rantso matsaba hundru baki bazo urisa. Hayi, rantso matsaba hundru baki bazo urisa. Ha? Ari ati filmo. Ndesha unipashie wanadamu sima djana matsano wa hundru ngapva, ndjo kwangu shewo. Kodo, baba hapo mrani hatru. Hayi, ngamwonao enamna hawa iliyo, eli efuraha iliyo wakati unu, hususwani harumwa omdji. harumwa omdji wa Male, omdji wa Ben Bwana, harumwa le bavu la Mbadjini ofisa leo, hahundre bahati ya uvirilia mbapvi, harumwa omdji wa Male yaone, omdji wa Male he namna, he lukofifi wa Male, he luko mrenga, pvahe leo inu hawakana, baada kasi mambo ni wamba siha, leo inu hamba, Male la mani zunguse nione heli wa Male pvao, heli walio rienji, wanione matso kwa matso. Na si ndo ushukuria, e jitihadi zinu, e namna zatulwa ndziani. Na wakati unu ngamwona, e namna, e mashababi, no harumwa omdji wa Male heli wahimiliao, omrengo wa Ben Bwana, omvirilio harumwa omdji wa Male harumwa e Mbadjini. Namwona o heli wa Male, heli wahimiliao, omrengo hau mzunguso wa Ben Bwana, omvirilio hahe, harumwa omvirilio harumwa omdji wa Fumbuni. Osiku wa leo hatamani yapvire harumwa omdji wa Male, yauone pvahe, maudu, yaudja ushinda, yaurambwe pvamwedja ne mwanya. Nana wananya hama, ne mwanyasi, Kasimu, wahe Saint-Thérèse pvao, watamani wapvirile harumwa omdji unu wauone heli ulio. Narudeni. Ndo mwana nukange rikundao harumwa omdji wa Male, kuma ufanye tournée, pawendelea harumwa omdji wa Fumbuni sha, watamani wapvire harumwa omdji wa Male, waone heli Male pvao ko waswifu, hususwani ekipu ya Salakan, mongoni mwa wana Male, wohimilia ye courage, wohimilia mtsandzani, pvahe wamba lazima leo inu, apvo Ben Bwana yapvirilao harumwa Mbadjini, hatamani yapvirile mbapvi harumwa omdji wa Male, yaone omrengo wahahe hususwani harumwa omdji wa Male osiku wa leo. Ngamwonao enamna wa Male wahimiliao omdjo, omvirilio wa Kassim. Au omvirilio wa Ben Bwana, Nana Alamada, wontsi pia omvirilio harumwa omdji wa Male. Inu furaha ishiyao wakati unu harumwa omdji wa Male, waonesekana zinu mwana Mbadjini, hau mwana Mfumbuni, iyo lazima ya umyesha kunda sinao, wa umwone matso kwa matso ya Ben Bwana. Muza mwe. Muza mwe. Muza mwe. Au bahi, au re, ne bahi na re. Ba vo déjà seleli silo. Heya, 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 heya. Ngamwonao. Nzatru, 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 batsi vuruzumu, nzatru. Nzatru, nzatru, nzatru. Nafso ya, opare. Nzatru pare, nzatru pare. Nzatru, kayangelela nare. Ngamwonao enamna wa Male, eli wazirenga. Isababisha. Isababisha. Ngamwonao enamna harumwa omdji wa Male. Kweya. Kweya ba omunge suwai. Kweya kapare. Ngamwonao enamna harumwa omdji wa Male wazihimiliao usiku wa leo. Omvirilio ha Ben Bwana wendelea harumwa omdji wa Fumbuni. Na hundru ematamani ya zunguze harumwa waziyahu na shamsugana. Wazunguze harumwa omdji wa Male. Na wakati unu rimwambiani rokana eredaho nana etele zuseka harumwa omdji wa Fumbuni rihundru ebahati na sila mariho pareni. Terike dasina wananyasi walio ne ambiance. Wakati unu, rwaushinda rimwaniseni ezipvirao harumwa entsi. Asa uritamani ridje harumwa ngwapvala wazi. Sawa, sawa, ya. wa ziara. Watamani ridje harimwa e rond-point hau harimwa mdji wa Male. Ridje rike ndasi nanyi, mwone enamna e ambiance ishimiao harimwa omdji wa Male usiku wa leo. Na wadzadze wendji wahe omo mdji wa Male nane Mbadjini ngwaonesao ukana e furaha walo nayo ngwanyisao sawa ne sala katu ngwanyisao baraka wana Mbadjini ngwashukuru. Mdzadze usiku wa leo e furaha walo nayo furaha nda ipvi? Ayi bo ngamna furaha bo rashinda, furaha ndo niyo swafi bo rashinda. Furaha ndo niyo ngaridjilio hata bo rashinda. Bala tsena ngono wana Mbadjini, usande gole sala kanto mdumbirilio harimwa mdji wa Male, mdji omo Mbadjini, e furaha nda ipvi tsena uhisiu? Furaha uhisiu, nda mwana Mbadjini, yapvo ndjila Fumbuni, yashinda, yapvo furaha hatu swa Mbadjini, amanda Fumbuni hamdja. Kadjiwa uswafi, mrenge mwana, mrenge ri mwana, inshallah, yatoka kwa. Inshallah. Wasa irudjunika wananyaho midji ya baki. Midji ya baki, wadjibu, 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 wadjibu wao, wadjibu wao. Inshallah. Marahaba mendji. Nasi ndo mwambiani. Haya. Haya. Nasi ndo mwambiani ndro. Msizime. Risa mafura. Basa. Ndo mwa-, haya, mpate, haya. Ngamwonao enamna. Baka kiki. Ona mtemi. Baka kiki. Nisiyo. Ha? Nisiyo ba. Ah, basi ndo mtrendeo. Ndo mpatso. Haya, ndza, ndza, ndza. Ngamwonao wakati unu. Amba, amwandzo mngene gari lahe, aba bana ruza. Ngamwonao enamna omdjo hau mzunguso, harimwa omdji wa Male, harimwa Mbadjini. Wakati unu, ngeri wombo Mngu, harimwa dakika nshashi, riwasili, harimwa omdji wa Fumbuni, harimwa Mbadjini. Ewa, nga magari. Haya. Ndo mwambiani roka wakati unu ngamwonao sécurité atrende, tsitrende magari na ritsodunga pvanu. Ngaritsodunga yanu baheri. Momu ndo shida lihe, uhe yabo, mba. Ah, tsebani. Hai, kama sasa ila kwezi, ona mbwenzia. Hai? Wambe wala rinza. Haya, wakati unu ngamwonao e commission yatrendelwa ni Arifu Adamo nana Ali Force. Osiku wa leo, waonesa ukana osiku wa leo, wakadjasa bombo, ndapvo ukana omdjo wa Bebwana, harimwa omdji wa Fumbuni ngwaonesao furaha ndjema. Wakati unu ngamwonao enamna wa Komori, wa Mbadjini, haswaswani, wa Mbadjini enamna wazihimiliao omdjo wa Bebwana, harimwa omdji wa Fumbuni osiku wa leo. Bwana nane mwanya Alamada, ngamwonao enamna wa kantsi, au wadjao, au enamna ye furaha walo nayo, osiku wa leo, apvo wabali wao, hashemlila, au wasili harimwa omdji wa Fumbuni osiku wa leo, suhamba ukana osiku wa leo, ndo tarehe osiku wa 14 osiku wa leo, ombali wahao, omdjilio harimwa omdji wa Fumbuni. Wakati unu ngamwonao ukana shenda ya katsulo na kume ohundjia harimwa omdji wa Fumbuni, ngeridjundrao harimwa emiraya band yeho mdji wa Fumbuni, hususwani ndo mraya oho Mudhiria, furaha iliyo apvo rawasili harimwa omraya oho Mudhiria, apvo ngaridjo safira ukana wa Komori, wa Mbadjini, wa Fumbuni, beni katsi hule na wasili harimwa omdji wa, hau omdji, harimwa omdji wa Fumbuni. Wakati unu ngaridjundrao harimwa omraya wa Mudhiria, harimwa omdji wa Fumbuni, osiku wa leo. Ngamwonao enamna ehawa. Namzeme. Ngamwonao enamna ebashasha idjihundrao, hususwani wakati unu idjihundrao harumwa omraya wa Mudiria, harumwa omdji wa Fumbuni. Omraya wa Mudiria, efuraha ngiyo nyindji harumwa omdji wa Fumbuni, hususwani harumwa omraya wa Mudiria. Wakati unu ngerindjiao harumwa omraya wa Mudiria, harumwa omdji wa Fumbuni. Apvo si wamba kana o shenda katsule na kume wandjia harumwa omdji wa Fumbuni ezidera zinu. Na umwambia eno ndo kana ngerombo Mngu Jalla Aiza riwaswili ha salama salimina. Watsike mdzima udjwamba kana harumwa kula bwa udjwamba ka gari liminya hao mdzima hakuzo. Sha usiku wa leo nge tarehi beshelea harumwa si wa Komori, hususwani harumwa owambadjini, omdji wa Ben Bwana, harumwa omdji wa Fumbuni, enamna wa Fumbuni, nana wadzadze wa Mbadjini, hususwani wadzadze wa Fumbuni, enamna wadjitolea rangu mvu udja fikira, udja mali, wasaidie omdjo mrengwa Ben Bwana, udjingia harumwa omdji wa Fumbuni. Ngamwonao hawa heli shimiao harumwa omdji wa Mudiria, harumwa omdji wa Fumbuni, hadhir ne mashababi wa Mbadjini, hadhir no mdji wa Fumbuni, hususwani harumwa omraya wa Mudiria, wakati unu ndiho rendo na urenga hishima kirasmu yahatru udjuma uvirilia, harumwa omraya wa Mudiria, harumwa omdji wa Fumbuni. Na mwambia niro kana zinu, amani zinu, si uzombea, ena midji ya Komori, rihimilie amani zinu. Unu ndo mo mdji wa Fumbuni sana, harumwa omraya oho Mudiria, harumwa omdji wa Fumbuni, ndo mahala ridjihundrao wakati unu. Na mwambia niro ka riwaswili harumwa omdji wa Fumbuni, yo anzima za tulwana ya bali ya Ben Bwana, rende harumwa omdji wa Fumbuni, sha he mindru, orangu pvo Mudiria, harumwa omdji wa Fumbuni. Ngamwonao enamna wa Komori, wa Mbadjini, wa Fumbuni, wontsi pia heli wazihimiliao omrengo wa Ben Bwana. Ngamwonao harumwa omraya wa Mudiria, heli wahimiliao omdjo wa Ben Bwana, wakati unu harumwa omdji wa Fumbuni. Ngamwonao enamna hishima, hau enamna bashasha idjihundrao harumwa omdji wa Fumbuni wo usiku wa leo. Ngamwonao rangu emagari wontsi pia heli wazihimiliao omdjo wa Ben Bwana harumwa omdji wa Fumbuni wo usiku wa leo. Na sisi ngeri sitiri mwamekana, ngeri shukuriao. Tsena lama rihundre si fursa za ushukuria wadzadze wa Fumbuni. Zanzima zinu wazitra ndziani, watsina ulwaza, wontsi pia, ena mndru yasaidia omdjo wa Ben Bwana usiku wa leo, e cortège, onde warenga Ben Bwana hususwani wadzadze wa Fumbuni, pvamwedja ne ya mbali mbali, zihundrao pvanu ngeri washukuriao, watsina ulwaza e radio nane télé yahanyu, e radio 5 harumwa omdji wa Fumbuni, ngeri hundrao e bahati inu, ripveshele marahaba apvo razitra ndziani, washinda waridjibu, rienshi ndasi nanyi, rishinde rimnikeni omweshi wa Ben Bwana, omdjilio hahe hata harumwa omdji wa Fumbuni usiku wa leo. Namavance, namavance. Bebe lapitali ngarirehe milu. Namtwavance. Ha? Ngamdjuwa ukana usiku wa leo, inu usiku beshelea, hasontsi pia, ena mwana Mkomori, mwana Mbadjini, yadjuwe ukana usiku wa leo, omdji wa Ben Bwana, harumwa omdji wa Fumbuni, ngeo tarehi usiku wa leo. O vira rindza tu rende pvala lapitali, rindza tu pvala lapitali. Wakati unu ngamwonao enamna basha ilio, sha lazima ritrende harumwa omdji wa mdzadze wa Ben, hususwani harumwa omdji wa Fumbuni, rimweniseni enamna ebashasha ilio harumwa omdji wa Fumbuni, ezilera zinu. Ele daho lahanyu ngarishukuriyao. Ye jitihadi yahanyu. Hususan, wo mrengwa wa Ben bwana mdjilio, harumwa omdji wa Fumbuni ezile raha zinu, ngaridjo mwambiani ukana, lazima ritrende, harumwa omdji wa Fumbuni ndo mahala rizini. Harumwa omdji wa Fumbuni. Na ngariwonao wadzadze, au wazali wapvuha, harumwa omdji wa Male, harumwa Mbadjini, pvao, kwadjalala, sha waonesa ukana, pvao, lazima pvao. Leo kana wakati unu, rimwambiani ndo ukana, omdji wa Ben bwana, harumwa omdji wa Fumbuni, ngenikao pvidja djema, hususani wa Mbadjini, wa Komori, nyontsi pia. Ngariwonao enamna, mo mraya wa Fumbuni hususani. Bala kari kawo mudiri yange rindjao, harumwa mraya wa Zisia, harumwa omdji wa Fumbuni, na ushukuriya marahaba mendji, na onesa ukana eze shukura zahao, ngwashukuriyao matangazo yahele daho la radio, nane télé, radio Fumbuni, harumwa omdji wa Fumbuni, enamna rahimilia eze ndrongoo zinu, rangu, ngarishukuriyawo eze ndjema zahanyu, rangu reno ntsuhu ndraru, rangu ratanzima, omrengo wa Ben bwana, hata usiku wa leo, rishinde, risanshe, ulemengu wa Komori, wontsi pia mshinde mwone, omrengo wa Ben bwana, omdjilio, harumwa omdji wa Fumbuni ezile raha zinu. Na umwambiani ndo ukana, mana, boku, kulo, nisashie mkoba wangu, mwanzo mrepate risi. Na umwambiani ndo ukana, wakati unu, wa Komori, hasontsi pia, wa Fumbuni, wa Mbadjini, ngariwonao omdji wa Ben bwana, harumwa omdji wa Fumbuni, usiku wa leo. Na habeshelea, na rende hata pvo lapitali, harumwa omdji wa Fumbuni, randise cortège, hau, wendelea, na pvo lapitali. Pvo lapitali. Na umwambiani ndo ukana, radio, nane télé, rihundru e bahati ya uzia magari yanu, waribulie, wabulie omdji wa Ben bwana, harumwa omdji wa Fumbuni. Ikaye, beshelea hasontsi pia. Na umwambiani ndo ukana wakati unu, ngeridjurao pvwazi pia, harumwa omdji wa Fumbuni. Na wakati unu, mtenda katule na kume, na o cortège, hau omzio, oho henda he mindru, harumwa omdji wa Fumbuni, o mzungusa harumwa omdji wa Fumbuni. Lazima riwonane opvo lapitali. Ngamwona owadzadze wa Fumbuni, enamna wadjuha, urenga Ben bwana, hashaunlila, umlaiki, harumwa omdji wa Fumbuni, hwendelea, harumwa omdji wa Fumbuni, hususani ngamwona enamna wadzadze wa Mbadjini, wa Fumbuni, nane Mbadjini, omzo hao, ngamwona, anje sitini mwambiani ukana, nyi wa Komori, hanyontsi pia, nyi wa Mbadjini, usiku wa leo, o Ben bwana, omlaiki wahahe, omdjo, harumwa omdji wa Fumbuni, ene mwananya, Alhamada, nane wananya nusu, anje sitini mwambiani ukana, inu ngeyo tarehi, harumwa ulemengu wa hatru. Wanu pia ndo pvo lapitali. Na ngamwonao, enamna wa Fumbuni, nane wa Mbadjini, enamna wazihimilia, usiku wa leo. Na sasa, tene mbali. Leo, bahi ya kusebu. Sebu ya kusebu, sebu. Leo mwambiani ukana harumwa omdji wa Fumbuni, enamna yahimilwa, rangu escadre na polisi mbali na mbali, wahimili harumwa omdji wa Fumbuni, walaiki Ben bwana, nana omlaiki ele tengwe kamili, ngamwonao rangu wazade wa Mbadjini, hususani wa Fumbuni, enamna wahimilia omdji wa Ben bwana usiku wa leo. Hadhiri na mwanisani ukana, o magari lazima yazie pvanu, wa Fumbuni nane Mbadjini kamili, wabele Ben, ohenda he mindru wazunguse harumwa omdji wa Fumbuni usiku wa leo. Na mwona enamna ele tengwe lahimilia omdji wa Ben bwana usiku wa leo, hususani harumwa omdji wa Fumbuni usiku wa leo, na ngariwonao enamna hao, bashasha, na zigelegele, shaunlila ngiyo, harumwa omdji wa Fumbuni ezile raha zinu, na sutiri mwambiani ukana, sisi, wendji harumwao, ngwadjihundrao, harumwa pvo lapitali, harumwa omdji wa Fumbuni, wadje wabale Ben, wamzunguse, harumwa omdji wa Fumbuni, he mindru, na usiku wa leo, e magari lazimisha yapvire za dju, unu yatawe, wanadamu wazunguse omdji wa Fumbuni, pvamwedja na Ben bwana. Na anje sitini mwambiani ukana ele tengwe, ngelo djindji, kiasi ya utosha, pvamwedja na hifadhwi ya ntsi, yaani nde gendarmerie, ngwao pvanu, djumwa ulaiki Ben bwana, pvamwedja no wababa wandru wadzima tsa wanu, ngwao pvanu, wahimilia omrengo Ben bwana, harumwa omdji wa Fumbuni usiku wa leo. Na urenge zo shukura zindru mbesheleni marahaba. Hanyu ntsi pia nyi mdjundra. Harimwa ze ntsanantsa mbali na mbali. Mdungao mapidja ehe le daho lahe radio nane télé. Mwananyasi, mdzadze hatru Mma Muhamadi, namnadje furaha ulo nayo siku ya leo. Mma Muhamadi ngamwona e furaha ulo nayo kana usutarongowe barakana, nganguhisi mdru mdzima, ho Ngazidjani, eli mbali yo hahe, omdjo, harimwa ye shiwandza shinu, omdjo pvanu, odjo renga ben bwana. Oh, bo, basmi, ande magari yandjia hula, wanadamu pvanga risi hao, magari nandjia hula, yandza yo hula, wanadamu pvanga so pvanu, rende. Baku, na mika mkoba yangu, angarunga so pvanu, kwa, angarunga so pvanu, ruzunguze. Ah, seconde ile ya sora renga. Kama sigari, nika mkoba yangu hapo. Ah, mimi. Ah, ngondo midu, ah. Ah, pvanu katsara tulaula, pvanu magari katsara tulaula. Yala tulaula. Ngamwonao ye namna le trongo lahimilia, omdjo wa Ben Bwana, harimwa omdji wa Fumuni wakati unu. Na urenge zo shukura zinu, ripveshele wananyasi wontsi pia. Mdjundra harimwa ze ntsanantsa mbali na mbali, mdjundra harimwa e mapidja ehe le daho. Nane e télé, Radio 65 harimwa omdji wa Fumuni. Anzima ya tulandziani, magari wakati unu yasa yawasili harimwa omdji wa Fumuni. Bashe, wendji. Na urenge zo shukura zinu, mbesheleni marahaba. Hanyu ntsi pia, nyinyi mdjundrao harimwa ze ntsanantsa mbali na mbali, mdjundrao na pidja, Harimwa so pvanu. Marahaba mendji wa Komori, hanyu ntsi pia nyi mdungao e mapidja ehe le daho nane e télé, sur 5 harimwa omdji wa Fumuni, urumameni kana, Ben Bwana, nana wananya, wontsi pia, ngwao pvanu omdjo hawo harimwa omdji wa Fumuni, ezilera zinu, isababisha ngwa lazimishiwa e hatua ya komiso waonesa, lazima wasihe pvanu, wende he mindru harimwa omdji wa Fumuni, wauzunguse harimwa omdji wa Fumuni ezilera zinu. Na si ndo urenge shwaba shinu, riambie wa Komori, hanyu ntsi pia, hususwani wa Mbadjini, omdji wa Ben Bwana nge utarehi harimwa entsi, nge utarehi harimwa omdji wa Mbadjini, nge utarehi harimwa omdji wa Fumuni osiku wa leo. Na no mwambiani ndo kana, ngamwona e namna e hawa yahimiliwa osiku wa leo. Nana ele daho radio, nana e télé, sur 5 e namna wahimilia zinu zinu. Marahaba mendji, Kersulawa, umwambiani ndo kana, rangu e fadhi yantsi, apvaha inu ngarionao, wako wa Mbadjini, nana wa Fumuni, waonesa kana e fadhi yantsi, e namna wadjundrao pvanu, lazima wende, ha, mwana Mkomori, yaende hamba, lakana ngarona hifadhi yantsi, ani nde gendarmerie wa heli wa nshi wa mudja na Ben Bwana wa Mbadjini kamili, ya msalim salama. Ele ungetu kwamba, inu furaha ya rihimilia, haswaswani, si wa Mbadjini, nana wa Komori, omdjo wa Ben Bwana, harimwa omdji wa Fumuni. Ngamwona o Ben Bwana, e namna wadzadze wa Fumuni, nana ngazi ya kamili. Usiku wa leo, furaha nge nyindji, hususwani wa Mbadjini, nana wa Komori, omdjo wa Ben Bwana. Na sisi le kufikiri mabekana, ileo inu nge utarehi harimwa entsi yahatru, omdjo wa Ben Bwana. harumwa mdji wa Fumbuni, enamna yabalwa, furaha iliyo. Bashe wakati unu, hawa ketsushinda yahifadhi ombalo hahe yashinde yapvire omo mdji wa Fumbuni he mindru, namna bashasha iliyo harumwa omdji wa Fumbuni. Na mwamene ka rangu e gendarmerie, e police, wontsi pia, wawasili pvanu djuma ubaya, then pvanu, ngamwonao enamna wanawashe wa Fumbuni nane Mbadjini, enamna wahimiliao omdjo wahe. Madama, osiku wa leo ngwamwona efuraha. Madama, namnadje unse furaha osiku wa leo? Ngamwonao wadzadze wa Fumbuni, hususwani kokwa Benibana, efuraha inu. Ngamwonao kokwa Benibana, enamna yahimile furaha pvamwedja ni wadzadze oho mdji wa Fumbuni, eli wahimile hususwani wadzadze wahe, eli wamuhisiu efuraha omdjo hahe harumwa omdji wa Fumbuni. Ngamdjitini mwamene kana Wakomori hanyu ntsi pia, osiku wa leo nge tarehi hasontsi pia, eladhima ena mndru yadjuhe, rike harumwa, ngo harumwa sambi, nana, mweshi ya, ele djimbo la taifa, mbayi yatulwa ndzani ezile lazima, yombe yao mweshi mwema, nana mdjo mwema, harumwa omdji wa Fumbuni osiku wa leo. Ngamwonao enamna wadzadze wazimilia. Ngamwonao enamna wadzadze wa Fumbuni, ngamdjo tsi nambe kana, lizalaana, hususwani wadzadze wa Fumbuni, wanu waka usaidia omdjo wa Benibana, omdjo wa Fumbuni osiku wa leo, hususwani rangu magari ya baliwao, yani magari ya baliwao, ngamdjo tsi nisifu nambe kana wadzadze wanu, jitihadi yahao, wanu se mdjiso, harumwa mdji wa Fumbuni osiku wa leo, watoa magari. E magari mendji yakarumishia posho leho wadzadze wa Fumbuni ndo waka usaidia e magari yanu. Yakana osiku wa leo ngwao mafuraha, omdjo wa Benibana, harumwa omdji wa Fumbuni osiku wa leo. Na si ndo urenga eze shukura zinu urambie Wakomori kana leo Ben hawasuli harumwa mdji wa Fumbuni. Sha ye furaha iliyo, ngamdjo tsi nambe kana inu furaha yeneya harumwa e Mbadjini kamili. Ngamwona enamna kokwa Benibana, enamna yadjungao harumwa ya leo. Ngamwona wadzadze, watsina wadzadze, mdjo Benibana osiku wa leo. Linu liyana no mdzadze wa Fumbuni, omrengo rangu e magari, udja mposho la hawasaidie, omrengo Benibana, omdjo mdji wa Fumbuni. No wakati unu, ngamdjo tsi mwamene kana, Benibana omalalio, oshinda rimwaswili, nge, si wamekana, yinu, tana, yinu, furaha, omdjo hahe, Wakomori, hasontsi pia, Benibana, ngamwonao mahala yadjihundrao, kena ushinda rimparise, sha ndo ufisaya. Ani Benibana hunu mdjini yahe, kadina udungana na Liamada, na Abdurahmani ya woyi mfukuli zahe, batsina uduwa zene mazari mishika woyi nao, kwa mdjao mdjini yahe watukuze, he match exceptionnel yaifanya juzi, ama hu, ye 567 munedia, rirengeze mamlaka, usiku wa leo, rimbusiye, rimonise, matija ikayao, ngamdjo udjibiwa, no wadzadze ikayao, wadjushuye mwana wa usiku wa leo, wambushuriye kana, utsira mahusuda bo mwana, ba mwaha unu, uri tsaruma historia yekani, ngamdjo vukatela, insha Allah. Amana, omdji wa Fumbuni usiku wa leo, ikao haven, ani ikao hamri wa mrusutsu, ikao hamri wa mrusutsu, ede mana, e mwana wao, eli ya rijimiza. Heli yaridjiviza o usiku wa juzi, harumwa entsi ya Kenya. Heli yaridjiviza o mdji wa kwa mdji wa Fumbuni, ukao wa mri wa mdji. Yao mali ya zeri, yao uzagaza, ro wazaze, reze nyumba, reze ngo pia, zikao wa zeri, hasibabu zeni bwana. Anje sikini wamekana, veri nde pvaindi tete yao, harumwa o mdji wa Fumbuni usiku wa leo, o mdji wa Beni bwana, ntsi wa sureka ngapvo mwana Mkomori, hau mwana Mbadjini, yatsishiya usani, hau wana wa Fumbuni, watsishiya harumwa o shiwandza shinu. Mwana o enamna wa Fumbuni wazimiliyao he mdji wa Beni bwana usiku wa leo. Ngamwonao e furaha ishimiyao, hususwani rangu wadzadze, waba, wama, wontsi piya ngwao pvanu, djumwa ulaiki Beni bwana, mdji harumwa mdji wa Fumbuni. Hishima na ushaulila, le pepe yao harumwa mdji wa Fumbuni usiku wa leo. Ani tsinamekana leo inu tarehi ya leo, nge tarehi o mdji harumwa mdji wa Fumbuni ya Beni bwana, mdji leo harumwa mdji wa Fumbuni usiku wa leo, nge tarehi beshelea. Anu Abraham. Nge tarehi beshelea, harumwa mdji hahe. Harumwa mdji hahe, harumwa mdji wa Fumbuni usiku wa leo. Nasi, leo mwambiani wakana, djazinu. Djazinu, ngamwonao enamna bera mdji ya usa mbebe, yende mdunga harumwa mdji wa Fumbuni. Enasingo, mbayo, enasingo, harumwa mdji wa Fumbuni. Emahafali yatayarishiwa, zeri tena sina ya wamfurahishe, wamnufaisha, nano mdji hahe pvanu, na sisi leo rangaza kutravuni, ribeshele marahaba, eze mbawa za matangazo mbali na mbali, Marahaba mendji wa Komori, wa Komori, anyo kutia, rimana kanya ridjungao, harumwa o mdji wa Fumbuni, mdji mdzadze wa zalwa Beni bwana, na Beni bwana, abaliwa, ne wadzadze wa Fumbuni, nana wa baba, nane mashababi, wa Mbadjini, usa, wa Fumbuni, wontsi pia. Ngwafanyao shaulila harumwa o mdji wa Fumbuni, wazungusa tobo garage ya ndo mahala emahafali ya préparewa, yadje yake yako. Oh, sala, sala, sala. Marahaba mendji wa Komori, hasa tsi pia harumwa nane kayo na hola yunana yotele, radio sisi harumwa mdji wa Fumbuni, ngaridjungao, harumwa ubalwa, e mwananyasi, Beni bwana, hamzungusa hishima na kirasmu harumwa o mdji, yazaliwa harumwa o mdji wa Fumbuni, wa mdjano wadzadze wa Fumbuni, ngamwonao enamna wazimilia, wadzadze wa Fumbuni wambekana, nyinyi mlo pvondze, mna wasianzi mazo wadzadze, iyo haramu usiku wa leo, mdji wa Beni, warangu wadzadze wa Fumbuni, wazisianzi, wazisaidia rangu fikira, udja mali, udja nvuu, wazitolea, usiku wa leo, o mdji wa Beni. Nasi ngeri washukuria wadzadze wanu, enamna wahimilia, o mrongoo wa Beni bwana, o mdji harumwa o mdji wa Fumbuni. Na ngamdjo kana emadji ya mtsanga. Shaka tsisababisha, ritsikenda sina nyoso leo, hata paka djo, o masuluhisho wa Beni bwana, o garage, djerika we ridjundre, o hwambi zahe, usiku wa leo. Komori, omwenshi hatru, ndasi naye ngariwona wadzadze wa Beni, enamna wahimilia, wadzadze wa Beni tsa wanu eli wazihimilia. Ngandzo sisi namekana wafuha, harumwa mraya mnene tsena wa plateau, o mraya plateau, wa djala ngamuna mdzadze wa Beni, wadzadze wa Beni, enamna wahimilia, usiku wa leo. Inshallah, ohandza Rabbil Alamina. Tukuze Komori, atukuze na mdji wa Fumbuni, inshallah taala, mwana hatru. Ohandza Rabbil Alamina. Yasini na tabaraka. Ahuwa, ahuwa, ben bwana. Baraka. Rimwambia mkana ni wa Komori hasontsi pia, ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Fumbuni, omdji wa Ben Bwana, hadhir na tengo djindji ngamwonao, enamna wa Komori, enamna wa Mbadjini, wazihimilia, waulinde Ben Bwana omdjilio harumwa omdji wa Fumbuni. Djinike djalala, wadju hantsi pia, wadja waringaria hoza nde warihundra, na nyanyi mlo Farantsa, ngaridjuwa kamba mdjini wao, yezifanyishihao, ngamdjo mdjini hamu midjini hanyu ha hairi, mdja hunu ha nafasi, ridja rirande ridjibiwa, heizo mdjo udjanizo, ngaridjibiwao, ngamwono siasa inu. Yo, wakati unu ngariwonao enamna eshiwandza sha préparewa, omwenshi ha Ben Bwana, nana omdjo hahe, ngodjo fikira mekana, Ben Bwana, osiku wa leo, ndo tarehi, harumwa omdji wa Naam, ngarishukuriao mdzadze hatru Mafakri, nana Mamunyaziri, nana Ria Mahadji, nana Mashahidi, nana mdzadze hatru Madiama, nana wananya ukamili, ngariwashukuriao zo juhudi zahao, izo warifanyilia si 5 sur 5, wakati radjuwa ndaro kauwaona, wamba inu ndrongo zahatru, ngarizihimiliao. Ohatru zahatru ngariwashukuriao, nana le daho la 5 sur 5, ngariwapvishao marahaba. Nana monsieur le maire, nana ancien le maire Ahmed Houbabu, nana préfet, ngariwashukuriao, nana gendarmerie, ngariwashukuriao ne police nationale. Allô, allô. Wanadamu namsekele mbapvi dingoni kwezi. Namsekele mbapvi dingoni kwezi, ba we ngarudjo umona. Rikubali kozi la mro. Rinikiyo amri ni mwananyasi Agami, haronesa uka mama hatru Mafakiri, Pvanu ngasi hara wakati wa uwade, amna mna rabia, na redjei dingoni, heni rongowe mama kasi ngo mshasho haudju, heni wadjo uredjei makazini. Sha kabla ya wadja rongowa, ngaridjo uzunguwa wana wanu. Kabla ya redja rongowa, ngamdjo djabo rizunguwa wana wanu, nge Saida, haini zuka ukapia zifanya. Monsieur le maire nge pvanu, na ushukuria wo mdji wa Fumbuni, nane Mbadjini kamili, hadisa lazima Korani, hata ye Muhoni, ngapvo shukuriao. Na mkeradhi, na mkeradhi, na mkeradhi, mpuse mbapvi, na mdjo wanu wana wanu tsi pia, na inu furaha tsi pia kweli, sha wakati ngo, wakati wo wade, watsaha, wanu wangu wa Farantsa udja pvanu, risengene mbapvi heni wadjo urongowa. Kwa utukufu wanyu, ne furaha mlo nayo, ikao ngamwonao, woyinde Ben Bana, ikao woyi mdjuhu wa mwana Kairi, awe mdjuhu wa Djana Mali wa Mngu, yapvo kadjalatsa mana harenge place ya Ahmed Mbabi, harenge place ya Salim marehemu, harenge place ya mbabaye. Wadjau wadungane na Adrami, mwana wa Sahala, yazalwa harimwa Mraukuni, ye Barakani. Wadjau wadungane na Ali Amada, ikao ye mdzima miongoni mwa ye masampanga wahatru, harumwa ye Cœlacanthes. Wadjau ngeni wana nyontsi pia, ngapvo shukuriao. Ali Amada we mshi Babadjani ya Mahame, wo mdji kapitali djuwao, kawe Babadjani ya Mahame, we Mfumbuni, wanu wa Fumbuni, wazingiziwa ne mera, warishukuria 100% ikao, ye mapicha yontsi pia rikao yaona, haini pvahali ikao ndelio, na wakati ngo mshashi ngarikazo yapvo, ngarizunguo wana wangu. Naripunguze le tengo la Nkwezi. Naripuse mbapvi, ndo ukaba. Naripuse mbapvi, ndo ukana baraka, wanasho hatru. Naripunguze le tengo. Oh, oh. Naripunguze le tengo. Bo, Naseri, Arifu, Fahari, na mrekeze zo bala zanyu, mbuwe nafasi, mana ngapvo wadzadze, wadje wazine, wafurahila wanu wana hao, ngapvo zimabani hao, ngapvo wanashe wao, mkeradhi mbuwe nafasi, baba ni kwa kazi wa meziri tsa zila hula, hei midjo kautsa furahi, yadja furahi hulu. Mrekeze zo bala zanyu, banga si harumwa uwa, sina wale, hadi tsena, rifurahi, hasontsi pia, ritisamizane. Omwe ritisamizane. Aux armes ! Aux armes ! Nous sommes des Comoriens ! Fatha. اللهم انفعنا بالفاتحة. Wakati unu usikia makala ya Qur'ani, ndo mwambia nukana nyi waangalizi wa heli. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم احفظ أولادنا من شر كيد الكائدين وشر العدو وشر الساحرين والحاقدين والحاسدين وشر النفاثات في العقد وشر حاسد إذا حسد. اللهم ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين واجعلنا يا الله من الفائزين المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ngamniko mdjomba wa Ben Bwana, ikao ndo mne barnamaji inu ha muda ya yedesi. Ngari ipara ye maire wa hayi Sahidi, ili djaribuliye ye mahafala yanu. Maire, karibu kwezi. Watukufu wa Mbadjini kamili, hamshe, hamume, hamhuu, hamtiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiku wa leo, utukufu. Sina utukufu halisi. Usiku wa leo utukufu. Ujumwa ye mada yaho wana wa hunu masiwani, waikaizia ye daula yahatru kwa marengweni, hususwani marengo ya sport, yaho mpira wa mndru, apvenge unu usiku utukufu usiku wa leo. Unu usiku utukufu wadjau, warumwa le bavu la Mbadjini, no mdji wa Fumbuni. Rangu wakati, be mbwana na Ali Amada, na Jamal Mohamed, na Nazra Bisala, waribainiya uzade hunu, uzade ikao ngodjo ho mozini ya uzifumani hatru. Uzade ikao kartsu uliniya na ndrongo itso maendeleo usoni, insha Allah Taala, bismillahi karim. Amina, amina. Apvenge. Arkane Morizio. Kartsina zindji za umwambiyani, itso ndo tsokana, leo idi. Leo idi mwa Mbadjini, leo idi mwa masiwa, leo idi mwa Fumbuni. Apvenge zigelegele. Zigelegele na shime mwa Mbadjini. Zigelegele na shime mwa zaka Fumbuni. Muhuro usiku, muhuro wakati, wanyi ucheleleya, wanyi huleza kumbe. Mbozo za hanyu za rangu hale udjibwa na ndjema, apvenge mpaka nawo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baanda raishiliya ye maire, ngaridjo upara mdzadze hatru Mmanilo, yadje yatekeleze makalima ne furaha yahe mdjuhu wahe, pvo leo yadjusa yentsi, hata wafumbuni nane ntsi kamili watsanganyiha, wafurahi pvwadzima, sababu ndo ushindzi rauhundra, na ngaromba Mungu ka au mois de mars, ye Komori ngedjo dja ikazi wa mdayi wa dhahabu. Amina. Hauka yo nde match ikao, ye Komori ngedjo ukalifiyelwa, rende harumwa ze mbwana zaho mpira wa mndru wahe le bara la Afrika. Mdzadze hatru kwezi ngaono mrongoo. Bismillahi Rahmani Rahim. Ngarawe bismillah ya Mwenyezi Mungu na mtrume, ha ushukuru ya Mwenyezi Mungu hatru. Ne furaha ne raha ne mahaba rilo nazo harumwa entsi ya Komori yahatru. Hauwakala wahe Ngazidja, hauwakala wahe Mbadjini, hauwakala wahe le djidji la Fumbuni, hauwakala wahe madepite ya Fumbuni ya Mrawadju hatru. Sirumwa ne madepite ya Mrawadju. Ndjeni mzunguwe bwelubana mwa mdjuhu wahatru. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم الطف بنا، حفظنا المسلمين. اللهم شر الشر. اللهم عجل بفرجك. اللهم كافة المسلمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنين كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق. لا إله إلا الله المستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sikuzunguwa wa mwana mdjuhu wahatru, mdjuhu wahe madepite yo mdjini Fumbuni, haswa ndo Mrawadju hatru. Sikuzunguwa mbona mkana baraka, mkana umuri, mkana maesha na unege bialahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ben, Ben, enlève, enlève, mets dans ta poche. Allez, allez, casquette, allez, casquette, voilà. Casquette. Ngamshukuriya mdzadze hatru. Na upveshela marahaba wadzadze wa Fumbuni. Nano wanashe hatru wa Fumbuni. Nano ushababi wa Fumbuni. Nano ushababi wahe Mbadjini. Nane 5 sur 5. Nana Adamu ne équipe yahe. Watangariwa nao, nane Étoile du Sud. Nana Charlot, nao pia walio pvanu. pvanu. He furaha, watrinia entsi, hauka furaha inu, inu furaha yahe ntsi. Hauka ye Cœlacanthe itukuza entsi, leo maudu, en 2022, ye Komori kamngwapvendze na mwambe amina. Ezo kaya harumwa le bara la Afrika, la ushindana daye na zentsi zindrwadji, harumwa mpira wa mndru. Haizo ye furaha rilo nayo pvanu leo, ikao e mwana hatru Ben, e mwananyanyi Ben, na Ali Amada, na Kasim, na Jamal, na ne majori pia, ikao watsanganyiha pvanu, ili wafurahi dano mdji wa Fumbuni, ye furaha yahe Cœlacanthe. Allez les Verts ! Allez les Verts ! E mwananyasi Adrami nge pvanu, ngamdjuwa uka Adrami wende mdzadze wahe Cœlacanthe, yapvo ngarimnikao mrongoo. Adrami ngano mrongoo kwezi. Kwezi wadzadze wangu, kwezi wababa wangu, kwezi wanama, waembadjini kamili, no mdji wa Fumbuni. Iza handani, ujimlifu wa ye sélection kamili, ye Cœlacanthe, kwambeshelani marahaba. Yanu mtsi mastaajabu leo, kamdja mrihundru pvanu. Inu rangu zamani, embadjini, yo tsutukuzo wana hao. Yanu mafarahala, randzi wakati wa Ahmada Mwinyi, na Said Hassani na Omar Tabu, na Abdou Mnemwa, na Shadiri Wasa, na mdjomba hatru Pelu, na mdji wa Zaba leo, Warmeyes. Bahi, kaikaga mina ndrongoo za umwambiani. Ndo wamba dua, Mwenyezi Mungu yarihifadhwi. Ba ngamdjuwao ka, kapvatsi ndrongoo ndziro hama dzitso la mwanadamu. Leo, ngasi wendji, waembadjini, harimwa ekipu inu. Ngamwambo ka si nde lo majoritaire. Namkeradhi, ene wakati, mwisho uka ngaridjao, ndo rombela dua. Ngamdjo niswamihi katsi diwaza wandru, ngamdjo niswamihi katsi rongoa nayi. Wassalamu alaikum. Bala ridiwaza mwananyasi, mwana hatru, baba yake pvala, Yusufa Salim. Aya, adjulani reta. Wende mwana wa Yusufa Salim. Mwana wa Mzezoto. Ulu kama tsi corona. Utsidiwaze kabanu. Ukaizingwa ni corona, omwezi uja, omwezi wa karakanu. Nabo Mwenyezi Mungu asarifadhi. Abo, assalamu alaikum. Ngari mwandzani. Narike makini ba usiku wa leo usiku wa furaha. Ngasina mwananyasi, kaunyontsi pia kamwisha ledji ngamdjo mrambua. Nde journaliste yakao animo mpira. Nde journaliste kao, nde haiba. Nde pvanu ngasina ye, Monsieur Kassim, karibu kwa mrongoo. Ese, inu mara ya mwando ikao ngamwaswili harumwa Mbadjini. Na rare randise makaulu yanu, ndo shukuriya wazee wahatru walo Marseille, wa mdji wa Fumbuni, ikao haina zifanyiwao Marseille, wo ndo wakoteni. Za pvili, ze nvuu ikao ndizo razira. Si wana wahe Cœlacanthe karitsudjitsa. Hauka wana wanu kapvatsi yakodjuwa Shingazidja. Wontsi pia ngwarongowao Shingazidja. Ngwarongowao Shimwali, ngwarongowao Shindzuani, ngwarongowao Shimaore. Wana wanu wakwadjutsa buha rawe dja swali. Wana wanu wakwadjufanya ndrongoo rawe dja omba Mwenyezi Mungu. Iyo dua ndjema ikao ngamdjo subutu nambe ukaya. Narishukuriye wadzadze wazo wana wanu. Narishukuriye wababa wazo wana wanu. Hauka ika kwadjoka warikubaliyao, leo karidjadjoka riwaswili pvanu. Ngapvo za sa zilo muhimu. Idjoka yo ndziro ikariwaswili mwa mdji wa Fumbuni. Karidja vunguwa mdzadze Mariata. Hauka mana leo pvanu équipe nationale, ndapvo pvaliyo mdzadze Mariata. Wadjau, kairi rivunguwe mzeye. Narivunguwe mzeye. Narivunguwe mzeye. Mzee Salim Turki. Ikao leo handa na unga shobaha shorongoa harumwa Mbadjini. Mzee Salim Turki, haina mbapvanu uliyo ngarushukuriyawo. Sha kanodiwaza waliyo apvaha. Kanodiwaza bibi Kaniza. Ikao ndo walo pvanu, yapvo ngarimbeshilao ni marahaba nyontsi pia, rimwambieni ukaya wakati unu ngamdjo vunguwa mbapvi titi, nike hama ngami harumwa e match ili mdjibiwa. Ompira wakati unu unikiwa Burhani. Burhani ndo ndo notsengelea hamwe mo. Burhani, haunika Djudja. Djudja, hapvo nangwedo noheya. Namwono Wanyama, Wanyama ende notisho mpira, ompira undjia mwa hatwari, Belfodil, Belfodil, mpira yo goli na mlango. Ngaripvesheleao mwananyasi Kasim marahaba mendji. Na ngarandzo koti kuu. Hauka koti kuu, hauka eka ze ndrongoo zinu ziwaswili pvanu. Ndapvo ka zipangwa. Zipangwa no ushababi wa Fumbuni. Zipangwa ne mwananyasi Swalahe, leno wananya. Apvo ngarandzo koti kuu la Swalahe, hauka ngarimnika ombongo. Na apvo tsena, ngamdjo nimweshelezeni. Kamwe mwananyasi tso ikao yo paro ataka, utsegelea hunu wanihe. E mwananyasi woyi. Heni mahala sela kaunti iliyo. Yetsoka ya dena wo hawashangiria. Na heni saya sitoura ushindzi. Mwananyasi Swalahe kwezi. Tsegelea hunu mbongo nga hunu kwezi. Monsieur le Prince. Monsieur le Prince. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pvanu tsirengwa surprise sha zinu tsi ndrongoo zahangu. Sha utukufu waho mdji wa Fumbuni kamili, hususwan ndo wadzadze hatru, wanashe hatru, mana wao nde rawahimilia lera ya masihu watsusinya uso, hauka wanambia ukana kapvatsi udjo uzitsaha usoni mwa sisi wadzadze haho, wanashe haho, harumwa ze ndrongoo za Fumbuni, mana mdzadze koko nde mwendza ikoza. Wa débloquer situation inu, sha ika utsaha mndru mwaminifu. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu pvo nanikwa amana, na iwaswilisha hata pvanu. Watsina udiwaza, Monsieur le maire, préfet, Monsieur le maire Lali, na préfet, bakwadja kaula wa udja undjwa mba habari, tsamba hwandza ho wa Mwenyezi Mungu, mana hauka dju Fumbuni, eka mndru ahezo mdji wa Fumbuni. Ze ndrongoo kazina onda diboni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hamna chungwa sela kanto rwa djibio bali rangu. Son directeur Ahmed. Il faut aller en avant. Reste toujours prudent. Ngaripara we mwananyasi directeur wa 565. Na upveshelea marahaba ye Sud Radio. Na upveshelea marahaba ye diaspora yahatru. Haukaya hama nde heli Kasimu yazohisa pvanu, owana wanu kwadjadjoka pvanu, eka diaspora kwadjakubali, owana wanu wadja harumwa ekipe ya twaifa. Ngaripara we mwananyasi directeur wa 5 sur 5, yadje pvahe, yatakabari, yafurahi, ne mwananyawo. Assalamu alaikum. Usiku wa leo inu, ngasina furaha nkuu, le daho la 5 sur 5. Apvo ukana, shinu shabaha sha uheza juu ye sport harumwa ele bavu, shabaha sha uheza juu ye sport harumwa entsi kamili, haukana ye Étoile du Sud, pvamwedja na 5 sur 5, watsanganyihana, ili waheze juu wananyasi ikao ndo wakodja usiku wa leo inu, ili wonese furaha yahatru pvo rahundra wananyasi ikao waheze juu, waonesa furaha harumwa entsi yahatru, nande mwananyasi Ben Salim Bwana, koti kula haikwezi. Assalamu alaikum. Ngaritsotimizi tsale pvanu, na mwimera kuna mke makini, bale usiku wa furaha. Randza ripveshelee marahaba ye mwananyasi Mbeshezi. Haukaya heyini shuhuli ilo Fumbuni pvanu yahusu shababi, Mbeshezi ye udjitolea hezo nguo zahe, ye udjitolea heze nvuu zahe, leo katsi pvanu, shezo nguo zahe, nane wananya wakuka wadzima, ngizo pvanu ngezirumishao, apvo koti kuu la Mbeshezi kwezi. Ngaripvesheyao marahaba ye mazofera rakada sinao. Wastahamilia. Nene Mbadjini kamili, haukaya ngaridjoko wakati raishiliana ndasi ne mazofera wanu, tsi ndo wakati watimizi, sha hesha irundisha hao na hwandza esela kaoto. Nano handza ye mwana mshe hatru Ben, nana Ali Amada, ikao watukuza entsi, wakubali rike pvwadzima ndasi nao, apvo ngariwapvesheleo marahaba, yapvo ngaridjo unika Ben, bwana harusi, mrongozi, yabaye mafala, hele djimbo la twaifa. Ben, bwana mrongo. Salam alaikum tout le monde. Ben, c'était pour vous remercier. Je tenais à vous remercier à tous, à toute la région de Mbadjini et à Fomboni, pour tout ce que vous faites depuis le début au niveau des encouragements. Marahaba mendji. Santsi pia, santsi pia. Et je tenais aussi à dire un grand merci au village d'Ali Amada, hier, qui nous a accueillis, au village de Baba Djani, qui a été énorme, qui a été énorme, et j'espère que vous lui avez rendu la pareille. Merci beaucoup tout le monde, tout le monde, tout le monde. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Ridjibiwa, ridjibiwa. Beramu. Amiswami bari. Chapocho. Samahani. Ngaridjo kale djimbo la twaifa lo mdji mwa zanu pia. Sha ngasi pvanu ndasi no wananyasi wa Mbadjini. Rikandza mdru mdzima Mbadjini yadje pvanu yadje yarongowe kwezi. Rikandza mdru mdzima Mbadjini kwezi. Ayi, monsieur le maire nge pvanu kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Raha nkuu rilo nayo harumwa le djidji la Mbadjini, nana harumwa Komori yahatru. Sha dje zinu harumwa wana ikao wakuu walio harumwa ekipu ya Cœlacanthes. Inu mafa wahala harumwa watrende harumwa ze ekipu za kapvontsi dju pvanu, miongoni mwa ze ekipu za Fumbuni za kapvontsi za fauti za mpira. Apvenge yapvo, ngaripveshelao marahaba owana wanu, ikao watukuza ye Komori yahatru. Mwenyezi Mungu ngudjo waheza dju, wakihama ne mabani hao, wadje wende wareze matshi nkuu za ho ulemengu. Apvenge hakuu, ngaripveshelao marahaba wo mdji wa Fumbuni, wenye upangisha ye karamu inu, ye mahafali yanu, nane ntsi kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Beramu. Isipepe. Komoria. Narikeni amahaba ya upvendza masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ra masiwa raleleya, Mola nde yarisaidiya. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu itsipepeta, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuwa, zisiwa zatru zitatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni amahaba, amahaba ya upvendza ya masiwa. Allô le Ndori, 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 allô le Ndori. Ngaribao mahafali kwezi ha mshindi wa Sambe. Ili sontsi pia rizine rifurahi. Iyo nde ngoma ya mwiso ibaye mahafali. Ngaribeshelea marahaba mendji mdji wa Fumbuni. Ngaribeshelea marahaba mendji wa Mbadjini. Nano wana ikao wafanya organisation inu ngaribeshelea marahaba. DJ, e Sambe ni yandise kwezi. Ukaenda walole kudjala, wale kudjadjisa ndrome yensao, yesha na mbere, tsimane nami. Mawone, ngapvo magone, wezambe ya matsa, ongolo maye, kena uyaga, ende kao parene, ya dogo. Na leo rike shiwandza, rione wazina Sambe, ukao wariwa pvanu, ngaridjo waona sontsi pia. Na riweye, na riweye mdju. Narue dju. Narue dju, remesabe. Shala bere, tsimane name, awo kaina wado de bojala, awala kuja jotaro ne yenzao, shala bere, tsimane name, tsimane name, awo kaina wado de bojala. Radio France 5. Radio France 5. Ok. Nyi wandzani wangu mlio Marseille. Hususwani Alonso. Alonso kaonera message apvaha. Nganiweleo message apvaha niwambio kaya ngasi harumwa télévision, radio 5 sur 5. Hunu Fumbuni, alo, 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 Alonso. Ngaridjo nane na mandru atoka. Hunu ngiyo ambiance, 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 ambiance. Marahaba mendji mwana wa Kasim, hashindi hashindjia, naye hareme furaha inu harinike mwananyasi Alonso, mwana Mbadjini, mwana tsena yazalwa harumwa omdji wa Fumbuni. Yo besha ila maula. Marahaba mendji wangalidji mapvidja wahe le daho Nana Télé. Rimwambiani ukana omwe wahatru wasina Ben Bwana. Wakati unu wananyasi he ze média mbali na mbali. Nana wananya harumwa omdji wa Fumbuni. Nana e Komori wontsi pia. Ngwa mbali yao. Yo, urengeze shukura zinu, rimwambiani ukana zembawa mbali na mbali zatekeleya. Djumwa uhimilia mahafali yando urengeze shukura zinu, rwapveshele le daho lahanyu Nana Télé, Radio 5 harumwa mdji wa Fumbuni, ndo urengeze shukura zinu, rwapveshele marahaba, rwaonese ukana e djitihadi zinu, zinu zahao ndasi nao, na wapveshela marahaba washinda wahudhuria, djumwa utukuza e mahafali yanu, na ha urenge shamba shinu, kama ada tsina ula wa usiku wa tatu wa Fumbuni. Adamo, Adamo. Wamduzandika toujours ngasi mdjini Fumbuni. Ngaridao na udjimbi wa ni victoire yahe Cœlacanthes. Maamba huu na udjimbi wa tsena. Ukaye mwana hatru Ben Salim Bwana. Ende na wasulu mdjini. Ridje rifete na sinaye. Ama ura woske match ya hisa. Wananya pia wapashia shamba sina udjo upashia. Rahane djabira mdjini hatru Fumbuni. Na djimbi za mbanu wanama. Ba wanshangiria haku. Wanshangiria kabisa, kabisa. Wanshangiria kabisa, kabisa. Kawa, ri ya djeuni, ri djeri djimbi za ena sinaye. Mdji wa Fumbuni, aregeza mdji wa Fumbuni, ukau havel, ukau wa mri wa mtsutsu, yo nde victoire ikayao, e Cœlacanthes ikao rinikao wentsu ya juzi, e dimanche ya juzi, aura bele dimanche ya juzi, washindi maili kwa ndzima wenda ureme Kenya, waniso djia mbapvi mbapvi harumwa histoire, amuna hatru wadzadze hatru, wakao mri wa mtsutsu, ye ikao, ye nde victoire ikayao, wananyasi waribali ya udjo mdjini lelo, omdji watru ukauha, mri wa mtsutsu yani ukauha veri, usiku wa leo pia, aonde ushangirie, e mwana hatru, Ben Bwana, wakara ngudju zimfumo dimanche, yene na urengana ushindzi, leo nde kaudja unu mdjini, wananya pia wapashia shamba amahu, sina udjo uroha, rahane djadjo mdjini hatru, na djimbi wa mbapvi, na milo wanama. Unda pvanu watoka ngwando, wando na unda wa Fumbuni, wando na urwasha toujours za ambiance zi continue. Za ambiance zi continue ho mdjini Fumbuni. Nimwambieni ka, owadzadze wahatru, wakauha miri ya mirutsutsu wontsi pia. Wakauha miri ya mirutsutsu wontsi pia. Wakauha jaune wontsi pia. Wakauha vert wontsi pia. Leo to mdji Fumbuni pia ukauha vert. Arona warifu na damo. Wandru wazamishwa ne sécurité. Ya ukao ibali wananyasi wadayo ndo vumle babu. Ya musalimu salama, ya musalimu salama. Ejazi ya tabaha. Omdji wa Fumbuni toujours rimwambiani. Kango harumwa ye metalazuzi toujours ya udjiviza e mwana hao. Arende hu. Usuja. Teresa. Teresa. Amahu, ngamwone mwana Madjimba. Mwana Madjimba. Ende na utia ye maillot ya Komori. Engodjo shinda bo mwanama, unambie pva habari ya ukao uhundra hunu leo, wa mngaridjo ukao wenshi Moroni, namnadje leo mfumne, wahundria wadja Fumbuni usiku wa leo. Inu nde furaha yahe ntsi, handani handani, no watwani wa mdjini hatru Fumbuni, nele bavu la hatru Mbadjini, rituruku rizie ze hazi za leo, ne ridje ritukuze Mbadjini, haswa haswa mdjini Fumbuni, hukawe mwana wa hatru Ben, mwana, yazaliwa ne mwananyasi Ali Ahamada, no watsina uduwaza équipe nationale yontsi pia, ngasina furaha, haswa ntsi, harumwa ntsi, haswa haswa harumwa Mbadjini, haswa haswa mdjini Fumbuni, ho ushindzi ikao rihundru, ha mara ya mwando ikao entsi ya Komori ngedjeka ubuhe matso, yende harumwa ye mabara, hama ndeze ntsi mwananyazo. Ngarishukuriao halisi, ngaridjiviwao, ritsauwa ripvunguzwe mishahara harumwa eze hazi rifanyao, no usiku wa leo, rihundriho tengweni. Marahaba, marahaba. Mwana Madjimba yenda kwa mwana Masaidu Sufa. Kuna ushinda raba pva habari yaho usiku wa leo. Urambie usiku wa leo, namnadje leo, leo wa uka hazini, we mdru fonctionnaire, wa uka hazini. No usiku wa leo, hundria rangu shasi, ngasina sina we, inu namnadje hata wa sacrifice hazaho, no udje mahala mada pvanu leo. Zinu ndrongoo za préparé orandzi hale, rila hima dhwamana hatru, kana usiku wa leo na mrive. Inu furaha ya harumwa Komori kamili. Sha we Ben mwana, we mwana mumrani hatru. Inyumba hao niyo hatru, nyumba ndraru. Yapvo ndjadjo djo baki hazini. Na imwana mahaka ucha hunu. Yapvo nde mara djitolea ridje pvanu rifanye za ufanya. No ridje rwa nasi naye, rifurahi nasi naye bwatsi. Marahaba, shukuru yao, amonao. Saidu Sufa kaondane zile chara molahe. Amono mdzadze wangu tsoyi mdzema. Kwa arva ya yemani ya mdru tsutsu. Rumambiani kwa mdja Fumbuni kwa mdru mtsutsu. Bo mdzarishileze mbapvi. Urivubule mbapvi ya furaha kao wa yundrao leo. Waridjiviwa ndro mwana hangu ritsabu, hatsabuse mwana hatru, ritsabuse. Owe mdji kamili, kamili, le Mbadjini le. Pia, romba, pia, karidja baki mtsona kwa djama, karidja saza. Mwana, mwana. Za kweli, mwana, mwana, rishukuria. Wadzadze hatru tsena rumambiani kawa wakauha. Miri ya mirutsutsu wontsi pia. Ikao wadje washangirie mwana hao, Ben Salim Mbwana. Ikayao, wahende na hundra na ushindzi, o usiku wahe dimanche ya juzi. Narishaba wa igoli mwafaka ikayao, ena wakati ya hima, yetso rinika ushindzi. Ama hone na urudjiviza usiku wahe juzi. Wana ekipa ye pia wende wapashia, ni ama hu, hamba kana udja upashia, habaki hata, yadje yalahe o mdji wa Fumbuni rangu, nge yarohe. Na mono jeni wasaya ka usharabe pva habari yaho usiku wa leo, mbarongo, ani mtsorongo wa mbapvi, mtsorongo wa mbapvi, utsohamba, pvanu, ngeyo ngartsu forcewa, pva habari ikayao, rutsodjo djiviwa mbapvi usiku wa leo. Ridjiviwa halisi. Kantsina ndrongoo zindji za tsina, ritsodjiviwa, we atsopvira hunu yariona. Ewa. Wewe. Wewe, hamba kana atsodjiviwa. Shukrani ze juhudi za. Ngosho, wabaka ngaridjugula, shukrani ze juhudi za 5 sur 5. Ama hu, ngami harumwa ze ndzia za uhende hata Omrani, ashe, ari lodo handa, lodo handa. Ayi. Ngaridungao yeze ndzia za uhenda hata ho mradi wa Ben Bwana, rangalie ama hu, ngaridjo ushinda, rihundre pva nafasi ya uka rihadisi na sinaye, yo ndele problème. Est-ce que ngaridjo hundra pva nafasi, au uka rihadisi mbapvi na sine mwananyasi, ama hu mdja Fumbuni unu mdji kao, su utafidjo hakuu, ama hu eba ngaridjo ushinda, eba ngaridjo ushinda, ngarona wadazara mabiyani, ko wadzadze wa mdja Fumbuni, wakauha mrutsutsu usiku wa leo, watsokauha veri wontsi pia, ili waushangiria ye mwana hao, Ben Bwana. Ngari ngamba leza mabiyani ngasi harumwa ye ndzia ya uhenda ho mrani ha Ben Bwana, hawangalia ama hu ngaridjo ushinda, rihundre pva nafasi ya ripve pva dakika, rihadisi mbapvi na sinaye, karitsudjua, ba ngaridjua usi wandru wa msadjadja hakuu. Bo, bala ni carte de presse. Usoni ula ni carte de presse. Mbadje. Ça va. Mzee, on rentre, parce que ça, tu nous bailles. Omredjezani, karitsutowe direct, mana ngarandzo rende Hata homrani, ngariso ndziani, ngaridawo homrani hwa Ben Bwana, ohao, rirangalie bandi wavumiliao, eba ngaridjo hundra pva unafasi ya uka rirenge upva nukutwa, rihadisi mbapvi, nasi naye amma hu karisudjua, sha naridunge ze ndzia, nyi mtso udjua Fumbuni, ridjue, nyi mdjuao, mshangirie miraya, sha ngarendao hata hunu, ngale karidjo hundra pva unafasi ya uhadisi mbapvi, nasi naye mwananyasi. Azami! Tanjia. Tsam, amboy. Aniswa, aniswa. Haba mtunda, bana mtunda. Merci. Feswa. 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 Amma hore nina wasuli, dahoni ha Mabensa Mbwana. Kao ngaridjo kena wadisi mbapvi. Sha nga bose ngamdjo na ukupe mbapvi ye kamera ba si wandru mahindrini. Le journaliste. Filmé wala, filmé wala. Non, juste à nous. Amma mbaba Bashari ngodjo shinda urambiye, eze nvu walatsa usiku wa leo, ne fursa wakao huitowa usiku wa leo hata ushinde usécuriser mwananyanyu hata ya waswili pvanu leo. Na mimi ndjalatsa nvu. Tsifanya kama lwada. Parce que pvanu nde ntsi yahatru, pvala rika wanili entsi. Wowo, walatsa djifiri la mpira. Mimi tsilatsa djifiri la ula na warenge wadjowe waone mama koko ha. Apvo yo sawa kwa sawa. Apvo yatswadu watsutowa te djifiri. Sha mimi tsitsanga hama ndawo. Parce que mi mwana Mkomori, ndio obligé. Nisimbuhe he débat inu. Sha ka débat inu wadjiketse obligé. Sha inu obligé, mwana ma journaliste. Marahaba, kwezi. Narishukuriya. Mwana ma Faisal, usharobe ba habari. Leo si tsohanda marahaba mendji, mwana ma journaliste wa SS5 Media. Oh, leo si tsohanda, o gabilo no wa manda zinu, sha imahu, ika wadjibu usiku wa leo, ifuraha ikaya haku, djana mna ikaya uyo ukaya, leo si tsohanda ikaya unga rakiyo équipe nationale, wa mdjana Ben Bwana, mwananyasi, sha zinu rangu hali. Apvo nge furaha rilo niyo, ani ngamina furaha hata nsuwa no hambi namnadje, sha imahu, ngarishukuriyawo, wala wandru ikao wodjitolea kabisa, ne équipe nationale, nana wadjau, nana ye Média 5 sur 5, ngarishukuru marahaba, hauka wo mongoni mwa wandru ikao wadungu ze ndrongo zinu rangu mwandoni wahazo hata djero waswili pvanu, waswili ele daho, wazaya, ye gardien woyi, Ben Bwana, ikao lela na uheza yentsi ya Komori. Apvo nge ngarishukuru marahaba mendji, haswa tando wananyasi wa 5 sur 5 Média, ngarishukuriyaoni, Mwenyezi Mungu namdjazeni heri, ya mwanisi na tahani. Ama unga mdjua sini koko wa Ben Bwana. Azo, boko, engo shinda urambiye mbapvi furaha, ushinda ueleze mbapvi furaha ya usiku wa leo. Sha ngamdjoshinda nieleze mbapvi. Marahaba, zingara hiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Wana wadunge salama ndjema Yohane, ho Mungu warengeza wake wana wa baraka, wakana wana wa heri, wakana wana watukufu, wakana wana wa jamalifu, waukuze ntsi ya Komori, hususwani ndo mdji wa Fumbuni. Ngamumwambioni bwana sha Fumbuni, mndru harumwa ntsi ya Marseille, ne ya Lyon, ne ya Paris. Mwade mwana hanyu mwamzaya, mwamlela, ndro yadjo huka, ndro kamgwapvendze, haka mdjo hamba, ngudjo renda, nena lebia laye, ne heri mwahe kamgwapvendze. Neno wana nyontsi pia. Ngarishukuriyawo na upveshela Mngu marahaba, neze Mngu ikao, Ben Bwana hazifanya harumwa ntsi ya Komori. Ngudjo dja yarenge kupu ya ibale udja Fumbuni kamgwapvendze uhanda henu. Ngudjo tukuze ulemengu kamili yatukuhe. Ye masiwa yo mane, yane ngudjo ka udja nayo hunu ndi, hunu ya mwezi ya hatu kamgwapvendze. Remu Mndzuwani, remu Mwali, remu Mdavini. Wontsi pia pvo harumwa furaha yaho wana wa Komori wazola Farantsa wadja hunu waritukuza waridjiviza. Apvo ngaripvesheleao Mngu marahaba na humshukuriyani. Ngamdjo mzidiyani ze dua zitsirentsi wana wadombele wa dua wana, ngwa wakamilise, warendehe wana wa kweli, warendehe wana wa silamu, warendehe wana wa dini. Marahaba mendji rimpveshani marahaba bwana mdru mlo Farantsa, mwishilao ze ndjema zirihundrao radjibiwa sontsi pia hamdji yantsi, he Ngazidja kamili ne masiwa yontsi. No mdji wa Fumbuni ne ntsi ya Mbadjini, ba kwadjalala kwadjakantsi. Wadjibiwa wontsi pia, ini mbuza dua ngazo dja kabuli nao, kaze dua wa mbele, dja kabuli nao. Na ndo pvo washindo watsetse wenda na djudi mwao. Wadjo hwenda iwe, djamani, kona uredjei ngoni, ngasi bela marufu wende zao. Apvo ngeka, ewa, kwa ben bwana. Wasiya hindrini, wadjo handza unikola mdjuhu waho, he djitihadi yalo niyo harumwa ye mdjuhu hangu ngamniko eradhi ndo handani, Mngu yamtukuze, yamrende mwana mkamilifu. Sha ngamumlindo harumwa ntsi ya Komori, hususwani ndo mdji wa Fumbuni, yabale mdrumshe Fumbuni, yadje yafanye turu, yafanye udjira, yadjibiziwa no ulemengu ne dunia ntsi pia. Yo nde ndrongoo nidjitsaha hawe mdjuhu hangu. Marahaba mendji, kwa ben bwana. Omrengo ze micro, za ile la télévision, radio, na Sud Radio, la Sud Radio. Marahaba, marahaba. Haya. Ouais, monsieur le coach. Saidia, sorry, saidia. Sorry, saidia. Sorry, saidia, uro, mbakishe mbapvi kitu. Émotion pour moi ngiyo nyindji, donc, sina ushindana na be, nidjeleze. Ça fait kana, inu ndrongoo ndjema parce que Comores, depuis 2005, irandja mwe FIFA, halafu deux mandats za Coupe d'Afrique zapvira, troisième mandat sa inu ngendao, ridjihundru ka ngasi juste karibu na Cameroun. On est juste, on est au Gabon, ngasi Gabon, ngarandzo dje Cameroun, parce que yo frontière, ka wandru tsundja na ili. Donc, mais Cœlacanthes, ma, fanya zi calcul zangu kana, Cœlacanthes lazimu djiqualifier harumwa phase finale ya, ono, ya Coupe d'Afrique ya 22, Cameroun, parce que, heureusement, pvanu ngasina wanashe watru, ono, wadja pvahanu walo Farantsa, na ne dynamisme ya wananya walo pvanu, surtout, watsulala, ma journaliste, mandanyi, mtsulala, na nya mihima, nganyi na hazi za saya mwafida, mwadunga, wandru, na fudoku, zisurprene, wakati ka unu Komori. Zisurprene, donc, mdunga mina imusa, kamsa kushuda hundra ndrongo ya, yani, miangu kana, félicitations ya Cœlacanthes, wa ngasi fori rimentene, rimentene, na mi tsidjomba Mngu nge pvalo wandru ndzia, rifanye mpango, siwa siko soutenir Cœlacanthes, rifunge hilo shambwa o, ani, very bahi, very bahi. One kelo kya very bahi. Heni mdru raia Mkomori, ndona portable, utso crédit ya 500, ya dorongo ra ntsanu, ya nisina ze banki. Fedha ye fonds yo, ilubaki harumwa compte ya Cœlacanthes major wa personne. Pendant un an, mfikiri mse shila ndre, ndzia, zi avance. Monsieur le coach, monsieur le coach akao, entraîneur ikao, wa udjulwa haku. Ya mo mpira wa juzi, rijana bidi ngona mpira wa juzi. Ye huono djo na zijana wahatru. Ye ribala djo ya nyumeni, ribala djo ya hale. Ye ukana taradudi kinga ridjo ushinda, djo andza ridjo melezo idi harumwa za habari izo. Bon, mimi, bien sûr, ka, e match ya juzi, mi tsika udjua ka Kenya. Keke le Kenya hale, she Kenya nakana yona harumwa ze compétition ko suivi harumwa ze réseaux sociaux. Tsi Kenya kana manque ya, ono, ya jeu. Ngona ma jeunes, sha ura mpira wa ki britannique. Par contre, sisi wahatru ngasi le mpira hatru sura, si copie ya hula, en France, Ligue 1. Donc, ma joueurs wa Ligue 1, on va capable wa pvanu wa hura. Parce que, ben, que joueur wa national wa Ligue 1. Et quand en Angleterre, dans 3 mois, 6 mois, si je me rappelle, on a survolté ngwendo. Donc, tsikana confiance ukana avec les joueurs ka ondo Amiri, entraîneur Amiri, ya wa convoqué bala luna Adriano Djabala. J'en étais sûr, bon, on match aller, donc, ngaridjo ushinda Kenya, à domicile, au Maluzini. Sa yo mimi hamwe côté yangu, mi en tant que footballeur, nakaona, tsono karikana avantage zindji ya ushinda rishinde Kenya. Oh, monsieur le coach, harumwa ye estimation yake yaho, ye namna wona équipe ya Cœlacanthes, harumwa ye système de jeu yaho, oh, ngwaniko namna sa ile yake yaho, ye namna système de jeu yaho ile, ngwadjo shinda wa système de jeu. Système de jeu, comme wala ma joueurs wa nyumeni na masiya, watsanganya wanu, wanu suhura na wanyu hadja. En tout cas, monsieur l'entraîneur, hini mdru yene choix yahe. Ke système ya Amiri haibaliya. Ono wao, yo convenable ngedja na marunda. Kono ndo change. Kono ndo change. Inu kipu he yao. Donc, ngandzo philosophie ya Amiri, kani mdru ya renge, yafanya analyse, yafanya bilan ya Amiri, eli ya évoluer jusqu'à là. Nge ya renge, ngono wao yatsahisha manki, ya endjezi. Sha tsende ya maulu kali ya Amiri leo hadja hangu harwa, mdru adjina ba udjanikiwa, hadja harigeza wandru, à zéro. Wakati ka ze club national, eke ndo nana hamani zikipu zingwa djina, zifanya match amical souvent. Sha si ukanga préparation de match za éliminatoires, ruba wa mna, mana match, ritsa sina kipu ka ukasi, ono tse zila hamani zingwa djina. Ono wao, sha ikani ngarulo mwendo kana un jour le rundru, runga sina fond, le demande match ya Cœlacanthes contre Brésil, pourquoi pas, ou Argentine, wakati ka rundru wona na mazi compétition. Ono wao. Comment on peut imaginer qu'un poisson peut avaler un lion et un éléphant ? Merci beaucoup. Ok, abo marahaba mendji, monsieur le coach. Okubali ugabini ze micro za 5 sur 5 na la lila ula Sud Radio. Na bashilo marahaba mendji, okubali urenga ze micro za kwa ujibu yale maswali yake ya ole ndio mendji sana. Merci. ntsu yapvo. Alafu beni karadjo na mwana ni sabu ya sina. Ramoni, Ramoni. Amma huwa hata wandru wadjuka udohimilia. Djohandza ri hadisi mbapvi na sina wananyasi. Raha wandru wadja waswili. Amma hu ngammonao, omundu bada huna beni. Amuna, amma hu. Mwana na journaliste Kassim. Sisi ma apprentis, ngarisomao. Inu nde radio 5 sur 5 Fumbuni Media. Ya ho mdjini Fumbuni. Ewu udjoshinda urambe pvahidza makalima. Hau tsodjipviza mbapvi wandru ko ngwarangaliao. Na wandru ko waurishilia hakuu, ridjokana leo ri mndru légende. Harumwa le daho lahatru. Monsieur Sangasa Makaramu, sha andzi ngoshukuria wandru wa Fumbuni, hususwani wadzadze hangu wa Fumbuni, kao wanipara pvaha, mdzadze Ben Bwana, nimshukuru mdzadze Ben Bwana, nanu wadzadze wa Fumbuni pia wanipara pvaha, nimwambio kaya, si ndo wana hao. Eka leo ngasi pvanu, sha ntsi rongozo besha marahaba, parce que izo rifanyao, emana rifanyao zinu nde namna warilela, parce que pvanu wandru we hantsu kaya hena mndru ye Shifarantsa, si wana lo Farantsa, wandru mavoyous, apva ngaronesa uka malezi, yo tsi sawa, wanadamu pia tsi sawa, ngapvo wayi, ngapvo wema, djeluka Komori, ngapvo wayi, ngapvo wema. Yapvana mbo kwa wadzadze wangu walo Fumbuni, inu wakati ridjo waswili, ayi walo Marseille, ridjo waswili Marseille, ngaridjo fanya heli nu wiyo, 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 andjo kaya wo udjo ulekeza, na ubeshela marahaba, ntsina uzia, omdji wa Fumbuni kamili, ako ikao ndio wefanya hunu, na ze media wandzani wangu, ikao ndjo ndebati, usiku nidje nihadisa, maze media hunu, mi ngamdjo hudjema na mimi, haina media yanipara mi tsohenda. Haukaya eka leo nganiparwa Kasimu, sha nde ze media ndani, na mambo kaya, nganibeshelo marahaba, kangedjo risa ndjo haina wavumbua, wandzani wangu, ikao ngwa wan contact, wana Canal Plus, na mwandzani wangu Guillaume, ikao ngufanyiwa za haku haku, ngamibeshelo marahaba, atsidjo ndiwaza, shenu wakati ridjo waswili, ne mwandzani wangu Alonso, Alonso, ne mwandzani wangu ikao harudi hanira message, ngani wabeshelo marahaba, watsina udiwaza, anrudi nredjeze, mdzadze hangu, mdzadze Mariata. Marahaba, shukran, arshukuriya. Ouais, ouais. Et voilà. Et Fatiha. Photo avec mon cousin. C'est bon. Fais une petite photo avec mon cousin, vas-y. Fais-moi une petite photo avec mon cousin. Oh, ça fait longtemps qu'on regarde la Semboussa. C'est normal parce qu'il y en a qui doivent partir là maintenant, c'est vrai. Ah oui. Il est où, Hadrami ? Non, pas nous. C'est Hadrami. Hadrami. Bon appétit les enfants. Allez, c'est bon, bismillah.